that we don't want. He said that, "I hate tribal people and you tribal people are under my foot." He said that with that one word. Tai moi la principal ase de, utu time te. Hoile bi ami la mon te iman sentiment uthi jaise na. Moi pahori thakise, ki kuri ase, moi kun ase. Itu pra moi tai la people te once kuri dise. Aji pra apni khan itu sapna to chari dibi. Aji pra apni to principal nohobo de. Eneka kuri kuri na ami khan 3 saal nishina, 2 saal nishina continuously tai la against ami khan khara hoise de. Not only me, moi la colleagues bi ase, union body bi ase utu time te de, ami Diphu Government College thaka time te. To ami eneka manu ase. Apni moi ke sob, apni na moi ke trust kuribo pare de. Ami khan piche jabo eneka manu nohoi. I will keep my words. Moi jaga sai lo eneka kotha kora manu ase. Moi to platform sai kena kotha kora manu ase. Aro moi show off bi kora nai. Though I have lots of things to clarify in front of my senior leader, but this is not the right time. Let the right time come, to moi kotha kuribo. Hoile bi etia to alag stage ase, alag jaga ase, alag situation te ami khan khara hoi ase. So, time ahibo dibi, ami khan kam kuribo na nokuribo ami. Aro chairman khan ke moi ke hatai dise. Central committee. In front of our central committee youth wing secretary, I keep my word je moi 6 maha na pichete kam na kurise koi moi hatai dise. Aro moi na etu moi iman, I'm not happy about this. Moi kam kuribo nimite aha ase de. Aro last time election te bi BJP manu khan moi call kurise, ahibi. Sir, logote kotha korai dibo. Lakh toka moi ke offer kurise de. Hoile bi ami laga hath te eko nai. Aji bi khujur pra, khujur te aji ami laga maiki laga hath pra he poisa khuji kena tel bi halibo eneka situation te secretary sir, thank you. Maiki koise ami khan to 3000 he mohina private school te paibo, apni khan TTC kore kuribo. To moi secretary sir ke call kurise, please sir. Aji to tel halibo, gari poisa bi nai. To etia bi kiman thakise ulai dibo niki na? 100 toka he ase, ghor wapas jabo lage. To eneka situation hoile bi ami khan etia tak APHLC te ase de. To problem na, moi iman lamba na, to kotha kole bi problem na, imani ase. Kato iman cholo na, to iman ki na, to Kokrajhar constituency along, constituency drop to ni nikele ani. Laga so kurang APHLC along president secretary mana ni lo. Nanglitum kadokave nang clerk ri, lapen ke, lapen ke than, nang panung ri. Langnon mo nanglitum homosti along mo youth wing time man tangte manu man chiklo drop nang tong ri mana sa nang chelang. But I need your cooperation. Nanglitum ke chal ke nang so. But I am not new in this field. He was my colleague in the past. We used to work for a society organization that is called All India Karbi National Assembly. Later on, the organization name was changed to Karbi National Assembly. Due to some problem, I leave that organization. And I think the organization is also not right. Thank you. So, everybody, colleagues ase, colleagues ase, colleagues ase, colleagues ase, serving colleagues.